Kama lah urang sado kah? Alah panaring. Ndak ado nan lalu ka jalan den dah. Sampai lah kau jadi preman. Masak lah preman makan rumpuk, rumpuk tariang lah. Kadang aia banda den apo sinan cucuk-cucuk. Assalamualaikum, Ustaz. Alah istirahat, Ustaz? Yo, ko mantari, Ustaz. Yo. Alhamdulillah, Ustaz, lai sehat, Ustaz. Innalillahi. Tandeh buah pinang sado ko. Banyak lo saingan lah manciliak pinang. Ari ka ujan lo, pinang kuasaan den kanai ambiak lo. Taskia yang ambiak mah. Kana turun ujan ah. Ah, lamak dicari pinang lo dah. Baa caro, yo. Aduh, yo urang lamah tadi. Baru paruik lah mangek-ngeyok dari patang, yo. Cacang ni ndak bisa, yo. Montok ni. Ameh banyak ko. Ni kini, aduh, yo, pak dari lamo. Puta-puta dah tampek lain tu. Aduh, rumah yang kosong. Oh, nak rumah dangau je ko. Eh. Ngok. Mari lah, Bang, ko ari ka ujan lah. Paniang dek kini, ah. Lah puta-puta den ko, ah. Lah 50 buah rumah. Tu? Ado urang di rumah. Den kan spesialis rumah kosong. Samo jo Bang Geng, ah, den jo. Wilayah den siko nyo Bang Geng, masalah pinang, buah durian, buah den punyo sado ko. Ha, tibo den nak maambiak tadi. Lah abih sado, tingga bangkai, tingga pinang nyo lai. Ha. Lah barari lah mati batang pinang lah. Bangkai tingga lai. Indak, Bang Geng. Nah. Batang boliang nyo tingga nyo lai, buah abih dek diambiak, tasia maambiak. Lah ado lo saingan den siko. Iko ndak batua karajo ro, Bang Geng. Ko paruik ni, Bang Geng, ah. Ha, baa lah paruik ni? 3 ari ndak baisi. Ah, samo bana, Ngok. Ha, ko rambuik tengok, ha. Besok itam, ha. Heeh. Ha, kuniang lah, ha. Ha, samo bana teh dengan yang den kaluan tadi pagi, Bang Geng. Tapi agak bagarabuak, eh. Kuniang lah, ya. Ah, tu lah, Ngok. Kalau samo nyo, Ngok, jo rambuik den, ah, yo ndak babandrol mancong itu lah. Ndak batua karajo tu. Insaf wak lai baknyo. Insaf awak kini ko? Manciliak ko wak tinggaan lai, Bang Geng. Ha. Mangaji, sumbayang, babaliak ka surau wak lai. Tu caro, eh? Wak carilah musola atau surau, Bang Geng. Tuntuang lah ado ustaz di sinan. Ko surau, Bang Geng, ah? Ya. Ko rancak urang surau lah. Ado ustaz di dalamnyo kah? Masalah, iyo, Bang. Ah, buka pintu dulu, Bang Geng, ah. Tunggu lu. Tungguan lah, ustaz sudah solat lu, ko tagaduah lu, nak konsentrasi ustaz solat lah. Betul. Ha. Pokoknyo sunguik lah ngecek kan. Eh, ndak amuah baduo masuak ko. Ah, sunguik yakin lah, tampang lu yakin ustaz tu. Nah, sudah nyo, Ustaz ni. Nah, masuak lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, masuaklah, masuaklah. Duduak siko. Sia ni, ya? Awak Isung. Yang ko buek pinang ko Bang Sugiang namonyo. Nah, jadi iman tu, iyo di ati awak, iyo batua nyo awak kan, batua yakin awak kan. Ha, itu Wak kecek ni muncuang wak. Alah tu, wak amalkan jo anggota tubuah, artinyo wak karajoan juo. Ha, tu iman. Ha, ambo dek ka pai apo, pai mangaji jo guru ambo, ya. Ha, pas pulang itu lah bisuak ulang kaji baliak, yang agak labiah dalam saketek. Itu, Pak. Ini kami tingga siko, Pak. Paham kami, Pak, eh. Fokus kami siko, fokus kami untuak baraja dek Apak ni, nah. Jan di siko tingga, siko ndak ado apo-apo, ndak ado apo-apo, kosong lapiak lai di siko, ndak mungkin dingin lalok di siko kan. Di sabalah ado kamar ciek. Lai agak gadang ukurannyo tu. Ado tampek tidua sakali. Tinggalah sinan. Makan ajo, ya. Makan ajo. Tadi makan. Oh, alah ado sinan, ado. Nah, ado, ado. Ado. Cuma kok ado nambah-nambah kok, fried chicken, burger, bali surang. Nah, ambo mangkek lu. Iya, iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini barasiahan kamar ya, urang barasiahan surau apak ni. Ado nan insaf ah. HP ado tu. Ko maha HP ko. Ko sajuta HP ko. Ko tigo. Ha, ko nan ketek ko. Ampek do ko. Rancak ya. Suruik tadi kamar ya, ado lah. Ya lah, bisuak lah insaf. Baok lah HP dulu. Alhamdulillah, sudah pengajian. Barasiah ya. Surau dengan urang mah. Ha. Apo nan latak sinan, eh? Sia lah mambao, ya? Tanyo lah ka Sugiang, sungguah lah, tarimo lah, tak apo, nan anjak kini kan. Iyonyo tadi barasiah musala tu, dianjak ni apo, Wak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko sungguah, ah. Heeh. Apo ado ka Apak tanyoan? Ado HP dilatakan sinan, ampek buah. Ado nampak sungguah? HP, Pak, ya. Awak tadi barasiahan kamar, Pak. Oh, Bang Sugiang yang barasiahan ko tadi, Pak. HP ni. Itu lah. Ko, cubo ko. Nah, ko siko yang maha ko. Kamu hiduik lah. Indak, Pak. Itu memang rusak sado nah tu, mako ambo latakan di dindiang musala ni.